Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкөлөөх Өлөксөй, Кырасыабай кыыс Алайааны ылыглардыырбын, алтан чуораан айахпынан айааран аҕыннахпына, амньыраабыт санаам аралдьыйар. Күөкэрдиирэ күлүмүрдүүрбүн, көмүс күөҕү күөмэйбинэн күр-мар туойдахпына, күлкэдийбит санаам көччүйэр. Сандаарыйа алардыырбын, салгын ырыабынан салайан саҥардахпына, саппаҕырбыт санаам саатыыр. Илин өттүгэр киирэн, икки даҕаны чааска илии саҕарыйбакка истиҥнээн көрбүтүм иһин, эттиин-хаанныын бэйэтиттэн итэҕэһи эҥкили булбаппын эйэҕэстэй нэҥкэрдиирбиттэн. Ойоҕос өттүгэр олорон уон даҕаны чааска уллуҥах уларыйбакка одуулаабытым иннигэр, уҥуохтуун бэйэтиттэн уйулу омнуону булбаппын уранныыра куллустуурбуттан. Арҕас өттүгэр киирэн алта даҕаны чааска атах аралдьыппакка адылаабытым иннигэр, аҥардас бэйэтиттэн алҕаһы амныаны таһаарбаппын алайаана дьарылыкпыттан. Түөн саҕа төлкөлөөх төбөтүн оройуттан уһаты уллуҥаҕар диэри одуулаан турдахпына, тоҕус сүөм холобурдаах норуллар нуолур солко суһуохтаах эбит субуҥнуурум оҕото, аҕыс харыс бадахтаах арыллар аралы ньаассын астаах эбит алардыырым оҕото, биэс чиэппэр кэриҥнээх бэрийэр бэрт солко бэскилээх эбит биэбэкэйим оҕото. Хамчаакка арыы хара саарбатын хардарыта туппут курдук, хамныы тэрбэйэр хара хаастардаах эбит ханардыырым оҕото. Кырасыабай баҕадьы кынаҕаркаан кылыманнаах эбит кынтардыыра барахсан, аламай маҕан күн атылыыта буолбут ала тыргыл харахтардаах эбит алардыыра барахсан, кириэстээх атыыр манньыаты кэккэлэтэ туппут курдук килбиэн маҕан иэдэстээх эбит килбэйээнэ дьэрилигим, чэрбиэнчэ харчыны тэҥилии туппут курдук тэтэркэй иҥнэрдээх эбит тэтэрдиирим оҕото. Тэҥилээн оҥорбут курдук, кэчигир таас тиистээх, олуктаан оҥорбут курдук, обугур ходьой уостаах, уустуктаан оҥорбут курдук, субугур маҕан муруннаах эбит субуҥнуурум оҕото. Маннык тыыра барахсаны ханныкка ханыылыы харахтаатын, туохха холобурдуу уурдуҥ, кимиэхэ тэҥилиэттиҥ диэтэргит, Аан дайдыга айыллыбыкка, үрүҥ күҥҥэ үөскээбиккэ, кэрэ дайдыга кэлбиккэ, киниэхэ тэҥнээҕи кими да билбэппин, тугу да булбаппын, түһээн да көрбөтөҕүм, илэ да истибэтэҕим. Ханаҕар быһыылаах, халлыгырас саҥалаах, халлаан хаҥыл кыыла хаастыыра барахсаҥҥа ханыылыы харахтыахпын, хаарбаҕынан эрээттээх ханнык эмэ үөн аһылыктаах хаас далаҕаҕа ханылаатаҕа диэн хабара саныыһы. Кынтаҕар быһыылаах, кылбаҕар дьүһүннээх, кыҥкынас ырыалаах, кынаттаах кыылым кырасыыбай бэрдэ кыталыктыыра барахсаҥҥа кытара этиэхпин, кытайанан эрээттээх кыбыдал куҥнаах кыһыл чиэрбэ аһылыктаах кыталык далаҕаҕа кытардаҕа диэн кыыһырыы быһыылаах. Табыталлаах талыыта таҥараны саратар, тапталлаах чыычаах татыйыктыыра барахсаҥҥа таҕааран тэҥниэхпин, табыллыбат көрүҥнээх талах туораҕа аһылыктаах татыйык далаҕа табылыннаран холоотоҕо диэн таһарахтык саныы. Үрэх баһыгар үөскүүр, үгүс үбү суккуйар үтүөкэн түүлээх үүс кыыл оҕотугар үтүгүннэрэх көрүөхпүн, үс дойду сүктэр кыыһа үрүҥ кынан үргэҥниир үүһүгэр холуйдаҕа диэн өһүргэниэххэ айылаах. Саалаах саха саргытын салайбыт, салаҥ үбү сайҕаабыт саарба кыыл оҕотугар сабаҕалаан саҥарыахпын, саха дьахталлара саҕа гынан сахсыйар саарбатыгар холуйдаҕа диэн санаатыгар тутууһу. Киһи киһи кэрэхсээбит кистэлэҥнээх үп буолар киргиллээх киис оҕотугар кэккэлэтэ этиэхпин, кийиит дьахталлар кэтэх гынан кэҕийэр киистэригэр тэҥнээтэҕэ диэн киҥнэнэ истииһи. Холуйбат буолуохтааҕар холуйдахпына, доҕоттоор, ньургуллан турар бэйэтин дойду иччитигэр доҕуйа көрөбүн Ньургустуура барахсаны. Ааттаммат бэйэтин Айыыһыт хатыҥҥа атылыытык ааҕабын Алайаана барахсаны. Эттиин-хаанныын бэйэтин иэйэхсит ийэбэр игирэлии этэбин эйэҕэстэй нэҥкэрдиирбин. Хаанын ырааһын халлаан кустугар ханыылыы харахтыыбын ханардыыра барахсаны. Уҥуоҕун көнөтүн улуу күөл кулуһунугар утаалыы уурабын уранныыра куллустуурбун. Чабырҕайа сандааран, иэдэһэ килбэчийэн, ньуура туналыйан, күлэн оонньоон күлүмүрдээн, этэн-тыынан дьирибинээн, туран олорон туллуктанан бардаҕына, Туналы маҕан күммэр тутуһуннара толкуйдуубун, туттайаана дьорордуурбун. Киирэн тахсан кирибинниктэнэн бардаҕына, килбиэн маҕан күммэр кэккэлэһиннэрэ этэбин, килбэйээнэ дьэлликпин. Баран кэлэн манньыаттанан бардаҕына, маҕан сырдык күммэр баарылыы саныыбын маҥхардыыра барахсаны. Ол эрээри барбаҕынан маргыйа сатыыбын, көтүүн күүгүнээн көрөбүн, кураанаҕы куйаара олоробун. Бу кыыс оо үчүгэйин бэрдимсик мэтириэтчит нуучча бэрдимсийэ сатаабытын иһин бэртээхэйдиир үчүгэйин биэс гыммыт биирдэрин мэтириэтигэр бэлиэтээн ылыа суох эбит. Улуу олоҥхоһут, ырыаһыт улуутуйа-улуутуйа уустуктаан ураннаан уоһунан оҥоро сатаабытын иһин ураты үчүгэйин уон кыммыт биирдэрин онолуйан туойуо суох эбит. Үс дойду үрдүнэн өйдөөҕүнэн аатырбыт үөрэхтээх үтүөтэ өйдөөҕүмсүйэ өйдөөҕүмсүйэ үтүктэ үөрэтэ сатаабытын иһин үтүөтүн үчүгэйин үс кыммыт биирдэрин өйгө түһэрэн биэриэ суох эбит. Бэккиһэтиэн мэктиэтигэр, тупсуон уоругар, наардыан наадатыгар эр дьон эҥин бэттэрин эппэт кэлэҕэй гынар элбэх эргитиилээх мэйиилээх, үөрэхтээх өйдөөх бэттэрин үлүк балык туотар үгүс үрэллэҕэс өйдөөх, Саха омук саамай бэттэрин саҥата суох ыытар сайаҕас сайдам санаалаах, устар ууну сомоҕолуур улахан уус-уран тыллаах, ыллыбыт суолу ыпсарар ыллыктаах ыраас тыллаах, арааттаммыт санааны самсыыр алыптаах айахтаах. Кыыһырар диэни кыайбат, этиһэр диэни билбэт, куһаҕан диэни булбат. Майгылаах бастыҥа, сүрэхтээх үтүөтэ, суобастаах сокуонайа. Ырыаһыт ырааһа, оонньуулаах ордуга, көрдөөх, нардаах күтүрэ. Тупсуон уоругар доруобуйалаах туйгуна, бэккиһэтиэн иннигэр эттээх-хааннаах чэгиэнэ. Ылбардыыра кынтардыыры ыксаласпыт эрэ киһи быттах санааттан быралыйан ыраас санааны ылынар, дьүһүнүн эрэ көрбүт киһи дьүөкэ түөрэҕиттэн төлөрүйэн дьүүллээх өйүн түмүнэр. Аттыгар эрэ барбыт киһи аньыылаах санааттан арахсан айыылыы майгыланар, сырдыгы дьэ сыаналыыр, үчүгэйи дьэ өйдүүр, айыыны дьэ саныыр буолар. Уранныыра куллустуурга улаханныын, аччыгыйдыын умсугуйаллар, эрдиин, дьахтардыын иирэллэр, үтүөлүүн, мөкүлүүн үҥэллэр. Алардыыра барахсаны айаҥат хаан аймаҕа айар-кэрдэр күннэригэр аҕыс түүннээх күҥҥэ айдааннаах дьүүлү арыйбыттар. Аан ийэ дайдыны айбыппыт тохору аанньа бэлэҕи анаабыппыт суоҕа, 8000 сылга ахтыыга сылдьар, айытааҕар да ордук, абааһы да амарахсыйар, айталыын куо кыыста айан биэриэҕин диэн, 80 омук үтүөтүн апчарыйан ылан алҕаан айбыттар эбит. Үрдүк айыылар үөскэтэр күннэригэр үгүс күҥҥэ үүрээннээх дьүүлү дьүүллэспиттэр. Үрүҥ күнү үөскэппиппит тохору үтүө бэлэҕи түһэрбиппит суоҕа. Үгүс үйэлэр тохору өс хоһоонугар сылдьар үөрүүлээх үчүгэйдэ үөскэтиэҕин диэн, үгүс үрэх үтүөтүн үмүрү тардан ылан үһүйэн түһэрбиттэр эбит. Сүдү айыылар сүр-кут угалларыгар сүрдээх сүпсүктээх дьүүлү түһэрбиттэр. Сүөһүнү киһини түстээбиппит тохору сүппэт бэлэҕи түһэрбиппит суоҕа, 100 үйэ тохору сүппэт бэлэх буоллун диэн 20 омук үтүөтүн сүүдүйэн ылан сүбэлэһэн түһэрбиттэр эбит. Орто туруу дойду дьоллоох ойуута диэн ол кыыс аата буолар эбит. Кэрэ дьаҕылдайды киэргэллээх симэҕэ диэн кини аата буолар эбит. Аан ийэ дайды маанылаах мандара диэн маннык аата буолар эбит.